Nānā wikiwiki nō paha kēia wehewehe ʻana. Okay, so ʻaʻole i maopopo iā Pūlama, ua haʻalele ʻē nō hoʻi, ua hala ka Puʻulena. Um, a haʻalele nō ʻo Kūʻaialii me ke ʻālohilohi i Kona. ʻOiai nō ka hana, ʻaʻole i maopopo iā Pūlama, ua hala nō kēlā Puʻulena. ʻŌlelo ʻia kēnā hala, ua hala mua ka Puʻulena ma ia pō. A ʻano ua hōʻehaʻeha aku nō kona puʻuwai, ʻoiai nui ka ʻōlelo ʻia ʻana ma loko o kēia mahele he mau mea um, he mau ʻōlelo noʻeau paha, he mau ʻano phrases ʻeā. Ke lolokū hala ʻole ai lā, oh, ke lolokū hala ʻole lā o ka iwi hilo i ka puʻukolu. ʻAʻole maopopo iaʻu kēnā. ʻO no maʻalahi ka huli ʻana i kēlā ʻano a aia kekahi ʻē aʻe ma mua nō paha. Um, kēia he mau mea hiki ke maopopo iaʻu kekahi o kēia mau mea. Um, aia ke huʻe lani lā ka hoene o ka leo nei, oh no no, that's not the one. A hele ia pō ʻo ia hoʻokahi, I know he ke, aia kekahi wehewehe ʻana me he mea lā o kona mau pepeiao he mau pahu, he mau pahu e lohe ʻia nei. Auē. Lilo. But it's in here. Uh, oh, right there, right there. At the hoʻomaka ʻana. Yeah, e like me kā ua uʻi hoʻoheno nei, ke ʻālohilohi, i hoʻopā aku ai ma nā pahu lohe o nā pepeiao o Pūlama mā. He ʻano ʻokoʻa, ʻeā? Kēlā ʻano, ʻaʻole, ʻaʻole lā, kēlā wale nō ka manaʻo, he, he kaona nō hoʻi ma hope o kēnā. Um, ia wā, hala ka Puʻulena, hōʻehaʻeha ka puʻuwai, i mea iwi hilo o ka puʻukolu, I don't know what that means. Um, he aha hou aku, uh, hoʻopuni manaʻo ʻo Pūlama a noʻonoʻo ʻo Pūlama a hoʻopunipuni ʻia nō lākou a no laila haʻalele nō lākou a hoʻomaha aku ma ka huakaʻi ʻana he ʻelua lā hoʻomaha aku ma ka ʻāina. But huli aku nō kaukolu nō hoʻi, kau ka maka ʻeā, kaukolu. Um, oh, kaukolu. Kaukolo. Kaukolo. Creep search as roots. Follow. Eh, ʻo ia ka hana a ka mea heluhelu, ʻeā, ʻo ka mea kākau. Huli aku, kaukolo aku iā Ulukia mā. A ka mea ʻā wale, a ka mea ʻā e neʻe ana, ka, ka ula e neʻe ana ma ka moana, ʻeā, ma ka hoʻi ʻana a Kūʻaialii, ʻo ia kēnā ʻike ʻia ʻo Luʻukia, a ma hope manaʻo nō e hoʻolale aku a hahai nō kēia a hui me kēia mea ula e neʻe ana ma ka moana. A walaʻau me Kawaihoa, o kama, ia, wala, kūkā kamaʻilio me Kawaihoa e e hoʻoholo aku nō lākou a holo ana nō no Molokaʻi. Lā mālie nō hoʻi. So haʻalele nō hoʻi lākou iā Oʻahu nei a holo nō i i i Molokaʻi, pae aku nō ma Kalai Kaluakoi ma Maunalua. He wahi ma ʻo ia kēlā ʻaoʻao ʻeā o e kokoke nei iā Oʻahu nei. ʻOiai, hiki ke e nānā ʻia aku nei e Oʻahu nei. So you can see it from Oʻahu. ʻO ia ka ʻaoʻao hoʻi o Mauna, or, uh, ʻo ia ka ʻaoʻao kapa ʻia ʻo Maunalua. Maunaloa. Um, uh, yeah. And then kānaenae aku nō ʻo Kawaihoa iā Luʻukia mā aia kēia he kānaenae. Kahi uh, ʻōlelo ʻano stick out hoʻi. Pono huli kēlā ʻōlelo, pehea e lolo ai stick out, but ʻo ia ka mea stick out noʻu. Lua ʻiele, ʻoiai he huaʻōlelo hou kēlā ma mua, ʻeā? And that was like, um, like sunken or like not really, oh no, wait. Mean, let's see what that word means. Dissipated life. Yeah, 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 yeah. Dissipated. Uh, e lua ia le nei. Lua ia le ia nei e ke aloha. Yeah. Ma mua o ka hala ʻana, haʻalele ʻana nō hoʻi o kona mea aloha, kona aikāne aloha. Kulu ka waimaka, huli ʻo Mailelauliʻi a ʻoni ka puʻu. ʻOni ka puʻu no Kawaihoa. Kani aʻela and then oli, oli hoʻi ʻo mea, Mailelauliʻi iā Kawaihoa mā me kēia. Kulu ka waimaka. There's a lot of crying. um, A hoihoi nō hoʻi kēia e wehewehe ʻia ana nō ka poʻe kaulana o o kēia ʻaoʻao o Molokaʻi. Kaluakoi, Kaluakoʻi. Well, let's see what that is actually. He aha ka pololei o kēnā per the books. Place names. Kaluakoi. Kaluakoʻi. Oh, Kaluakoʻi. Nā mea ʻelua. Koʻi. Kaluakoʻi. Okay. Yeah, Kaluakoʻi. Kala mai kaʻu puana hemahema. Ah, Kaluakoʻi. ʻO ia ka aliʻi ʻai ao puaʻa no, nona kēlā ʻāina. A he mau kaikamahine uʻi nō hoʻi kona. ʻO Kalaeloa, ʻo Kalaeloa, a kai kaikamahine a pā, pā pōhaku. He, he mau kaikamahine uʻi kēia o Molokaʻi. A ma kēia huli a e nānā, yeah, ma kēia huli kēia wahi ʻāina e nānā nei iā Oʻahu, i Oʻahu nei. Hiki ke ʻike ʻia e Oʻahu nei. Um, hoʻāikāne maila iā kākou nei, ʻaʻohe nō hoʻi iā lākou nei i hōʻole aku. ʻAʻohe hōʻole aku, kuʻi ke kaulana nō hoʻi. Kuʻi ke kaulana, iā kuʻi ka lono, ua lohe ʻia nō a pili ana kona a ka uʻi hoʻi o kēia poʻe wāhine. A puni nō hoʻi ke kaula, a ke kalana o Kaluakoʻi, nā wahi a pau o Kaluakoʻi, ua lohe ʻia ua kuʻi ka lono, kuʻi ka lono e pili ana kēia uʻi. A lohe nō hoʻi ʻo Kaʻilio he kanaka uʻi hoʻokahi, a me Kalaʻau, ka lua nō hoʻi o ka uʻi, kanaka uʻi. A manaʻo nō lākou e kipa aku, e lohe ʻia nō kēia poʻe uʻi, he pono paha e hele kāua e ʻike i kēia poʻe e kaulana mai nei. And ka mea nui, a kamaʻilio nō hoʻi, a loaʻa paha, ua loaʻa paha nō kā kāua mau wāhine, ʻoiai, lilo ana nō paha lāua i wāhine nāna, na lāua nō hoʻi no Kalaʻau a me ka ʻĪlio. A holo ka manaʻo, and then holo aku nō hoʻi lākou. A ʻo ia ka pau ʻana, so pōkole kēia wikiō wehewehe. I always say it's gonna be short, and this one was actually short, so that's good. Hmm. Aloha nō.